Trwy gydol yr haf mi fydd S4C yng nghanol digwyddiadau ledled Cymru. Digwyddiadau cerddorol a rhyngwladol. Croeso ato ni I faes braf Llangollen. Yay! A dwi'n deffro, mae'n mynd I fod yn ddwrnod da. Wicked. Dych ymlaen I ymlacio, mwynhau bob tamad o'r haf. O'r tu a dwi'n camu allan i'r heilwen. Pob cam yn brifo. Gwyn ar yng ngwyneb I, a lawer adar bach ym mor llawen. Diolch o'r Rhynglwadol. Canu croeso I ddyddiadau. Andy Jones am berfformiad. Sydd ger bron, ac os mae'r byd dod I ben, dwi wedi byw fel brenin. Ac os mae'r byd dod I ben, fe awn ni efo'n gilydd. Ac os mae'r byd dod I ben, fe gawn ni ddeu ffarwel ar Anghyfeillion yn llenwi Llundain gyda lleisia a cherddoriaeth. 4 cynger mewn un noson. Hyd yn byw, heb dim ffiniau. Y sioe fwyaf yn Ewrop. Serch yn ynghalon I, yn ddewid y dydd, teimlo'r ysfa. Bleddio'r llygad. A wefryn ysbrydoli, llwybr I lwyddiant o fewn golwg. Joiwch y sioe. Y gorwel yn cael I, posibiliadau nawr yn mor amlwg. Canu croeso I ddyddiadol. Dim lot o gyhyrau am Bryn, felly dwi ddim yn edrych mlaen. Sydd ger bron. Merched, ydych chi'n cael diwrnod da? Ac os mae'r byd dod I ben, dwi wedi byw fel brenin. Ac os mae'r byd dod I ben, mor ei dal I chwerthin. Ac os mae'r byd dod I ben, fe awn ni efo'n gilydd. Ac os mae'r byd dod I ben, fe gawn ni ddeu ffarwel ar ddiwrnod. A oes, heddwch. S4C, Calon Cenedl.